La noche era un manto pesado, cargado de humedad y promesas de frío. En el patio trasero de una casa destartalada, donde la madera crujía bajo el peso de los años y la pintura se desprendía como piel muerta, Estrella yacía acurrucada en un rincón de tierra endurecida. Su pelaje dorado, que alguna vez brilló bajo el sol, estaba apelmazado por el barro y el abandono. Junto a ella, sus 5 cachorros se apretaban en un ovillo de cuerpos tibios, sus pequeños pechos subiendo y bajando con respiraciones rápidas, como si intentaran aferrarse al calor que se escapaba con cada exhalación. El aire olía a lluvia vieja, a metal oxidado y a algo más, algo que Estrella reconocía con un estremecimiento, el hedor acre del miedo. Era la hora más oscura, ese momento antes del amanecer cuando el mundo parecía contener el aliento. Estrella alzó la cabeza, sus orejas tensas, captando el crujido de las hojas secas bajo unas botas pesadas. Su corazón latió con fuerza, un tambor sordo en su pecho. Conocía ese sonido, esa pisada deliberada que anunciaba el ritual cruel. Los cachorros, aún demasiado pequeños para entender, se removieron inquietos. Luna, la más valiente, abrió los ojos, 2 perlas negras que brillaban con una mezcla de curiosidad y desafío. Sombra, la tímida, se apretó más contra el flanco de su madre, mientras Chispa, siempre inquieta, soltó un gemido suave. Trueno, el rebelde, gruñó bajito, y Niebla, el más frágil, apenas se movió, su cuerpo pequeño temblando incluso en sueños. El olor a cuero y tabaco rancio llegó antes que él. Mateo, el hombre que los había traído a este mundo de frío y dolor, apareció en el umbral del patio. Su silueta se recortaba contra la luz tenue de una lámpara que colgaba en la entrada, balanceándose como un péndulo. En sus manos, el balde de metal relucía bajo la luna, lleno hasta el borde de agua helada. Estrella sintió un escalofrío que no tenía nada que ver con el frío de la noche. Sus músculos se tensaron, pero no se movió. No podía. Sus cachorros dependían de ella, y aunque cada fibra de su ser gritaba que corriera, que luchara, sabía que no había escapatoria. No aún, listos para el baño, pequeños bastardos. La voz de Mateo era un gruñido burlón, cargado de una diversión que cortaba como un cuchillo. Levantó el balde con un movimiento lento, casi teatral, y el agua destelló como un espejo roto antes de caer sobre ellos. El impacto fue un latigazo. El agua helada se estrelló contra el cuerpo de Estrella, empapando su pelaje y colándose hasta su piel. Los cachorros chillaron, sus voces agudas cortando el silencio de la madrugada. Luna se sacudió, intentando liberarse del frío que le mordía las patas. Sombra se encogió aún más, un gemido roto escapando de su garganta. Chispa corrió en círculos, confundida, mientras Trueno soltó un ladrido desafiante, aunque su cuerpo temblaba. Niebla, el más débil, apenas se movió, su pequeño cuerpo estremeciéndose bajo el peso del agua. Estrella se puso de pie, sacudiendo la cabeza para despejar el agua de sus ojos. El frío era un invasor, un enemigo que se metía en sus huesos y le robaba el aliento. Pero no era el frío lo que más le dolía. Era la risa. La risa de Mateo, un sonido gutural y cruel que resonaba en el patio como un eco de su propia impotencia. Él se doblaba de la risa, apoyado contra la pared, como si el espectáculo de 6 criaturas temblando de frío fuera el mejor entretenimiento que el mundo podía ofrecer. ¿Qué? ¿No les gusta el baño?, dijo, limpiándose una lágrima de la comisura del ojo. Vamos, no sean tan débiles. Esto los hace fuertes. Estrella lo miró fijamente, sus ojos ámbar brillando con una mezcla de rabia y cansancio. No entendía las palabras, pero el tono era suficiente. Había aprendido a leer a los humanos, a descifrar el peligro en sus gestos, el veneno en sus sonrisas. Mateo era un hombre joven, de rostro curtido por el sol y el alcohol, con manos grandes que parecían hechas para destruir. Pero había algo más en él, algo que Estrella percibía en los momentos en que él se quedaba en silencio, mirando al horizonte con ojos vacíos. Una herida, quizás. Una oscuridad que lo consumía y que él descargaba sobre ellos. Los cachorros se apretaron contra ella, buscando el calor que su cuerpo apenas podía ofrecer. Estrella lamió la cabeza de Niebla, sintiendo el temblor frágil bajo su lengua. Era el más pequeño, el que había nacido con un suspiro en lugar de un ladrido. Cada madrugada, temía que no resistiera. Pero resistía, siempre resistía, como si supiera que su madre no podía soportar perderlo. Luna, en cambio,
Ya estaba de pie, sus pequeñas patas plantadas en el suelo con una determinación que hacía que Estrella sintiera un destello de orgullo. Esa cachorra tenía fuego en el corazón, un fuego que ni el agua helada podía apagar, el aire olía a tierra mojada y a desesperación. Estrella alzó la nariz, buscando algo, cualquier cosa, que le diera esperanza. Y entonces lo percibió, un cambio en el viento. Un olor nuevo, diferente al de Mateo, al del patio, al del miedo. Era un olor a cuero viejo, a polvo de caminos lejanos, a algo humano pero no amenazante. Sus orejas se alzaron, y un gruñido bajo vibró en su pecho. No sabía si era un aliado o un nuevo peligro, pero algo en su instinto le decía que las cosas estaban a punto de cambiar. Mateo no lo notó. Seguía riendo, balanceando el balde vacío en una mano mientras se dirigía hacia la casa. Pero entonces se detuvo. El crujido de unas botas pesadas rompió el silencio, un sonido firme, deliberado, que venía desde la entrada del patio. Estrella giró la cabeza, sus ojos encontrando una figura alta y encorvada que emergía de la oscuridad. Era un hombre mayor, con el rostro surcado de arrugas profundas, como si el tiempo hubiera tallado su historia en la piel. Llevaba un abrigo gastado y un sombrero que proyectaba una sombra sobre sus ojos. Pero esos ojos. Estrella los sintió incluso antes de verlos. Eran ojos que conocían el dolor, que cargaban un peso que ella, de alguna manera, entendía. El hombre se detuvo a unos pasos de Mateo, su mirada fija en el balde, luego en los perros temblando en el rincón. El aire se volvió denso, cargado de una tensión que incluso los cachorros percibieron. Luna soltó un ladrido suave, más curioso que desafiante. Niebla se estremeció, y Estrella lo cubrió con su cuerpo, su instinto protector en alerta máxima. ¿Qué demonios estás haciendo, Mateo? La voz del hombre era grave, como el rumor de un trueno lejano. No gritaba, pero cada palabra parecía cortar el aire, silenciando la risa de Mateo como si hubiera apagado una vela. Mateo se giró, el balde cayendo de su mano con un clang metálico. Por un instante, su rostro mostró sorpresa, incluso miedo, antes de endurecerse en una máscara de desafío. No es de tu incumbencia, viejo, espetó, pero su voz tembló, traicionando la seguridad que intentaba proyectar. El hombre no respondió de inmediato. Caminó lentamente hacia el centro del patio, sus botas dejando huellas en el barro. Se detuvo frente a Estrella, agachándose con un movimiento lento, como si temiera asustarla. Sus manos, nudosas y marcadas por el tiempo, se detuvieron a pocos centímetros de ella. Estrella lo miró, sus ojos encontrando los de él. Había algo en esa mirada, algo que le decía que este hombre no era como Mateo. No olía a crueldad. Olía a recuerdos, a pérdida, a algo que Estrella no podía nombrar pero que la hacía querer confiar. Los cachorros se removieron, curiosos pero temerosos. Luna dio un paso adelante, su pequeño cuerpo tenso, lista para defender a su familia. El hombre sonrió, una sonrisa triste que apenas curvó sus labios. Tranquila, pequeña, murmuró, su voz tan suave que parecía un susurro del viento. Nadie va a hacerles daño. No mientras yo esté aquí. Mateo dio un paso hacia adelante, su rostro enrojecido por la ira. Son mis perros. Gritó, pero el hombre no se inmutó. Solo alzó una mano, un gesto simple pero firme, y Mateo se detuvo, como si una pared invisible lo hubiera detenido. El aire se llenó de un silencio pesado, roto solo por el goteo del agua que aún caía del pelaje de Estrella. Los cachorros temblaban, pero sus ojos estaban fijos en el hombre, en su madre, en el mundo que de repente parecía contener algo nuevo, algo que no entendían pero que los llenaba de una esperanza frágil. Y entonces, desde la casa, un grito rompió el momento. No toques a mis perros. Mateo dio un paso hacia su padre, la vara que siempre llevaba en la mano alzada como una amenaza. Estrella gruñó, su cuerpo tenso, lista para proteger a sus cachorros. Pero el hombre mayor no se movió. Solo miró a Mateo, y en sus ojos había una promesa, una advertencia, una historia que aún no había sido contada. El patio quedó en silencio, el mundo conteniendo el aliento, esperando lo que vendría después. El amanecer apenas comenzaba a teñir el cielo de un gris pálido, como si el sol temiera asomarse al mundo que yacía bajo su mirada. En el patio trasero de la casa destartalada, el aire aún cargaba el olor a agua helada y miedo, un recordatorio del ritual cruel que había marcado la madrugada. Estrella,
con su pelaje dorado empapado y pegado al cuerpo, mantenía a sus 5 cachorros apretados contra ella, sus pequeños cuerpos temblando bajo el frío que se aferraba a sus huesos. Luna, la más valiente, observaba el patio con ojos alerta, mientras Sombra se escondía bajo el flanco de su madre. Chispa olfateaba el aire, inquieta, y Trueno gruñía bajito, como si desafiara al mundo entero. Niebla, el más frágil, apenas se movía, su respiración un hilo tenue que preocupaba a Estrella más que cualquier otra cosa. Don Álvaro, el hombre de rostro curtido y ojos cargados de historias, seguía arrodillado frente a los perros, su presencia una isla de calma en medio de la tormenta que aún resonaba en el patio. Sus manos, nudosas como ramas viejas, descansaban sobre sus rodillas, y su mirada se deslizaba de Estrella a los cachorros, deteniéndose en cada uno como si intentara grabar sus rostros en la memoria. El olor a cuero viejo y tabaco que emanaba de él se mezclaba con el aroma húmedo de la tierra, creando una extraña sensación de seguridad en Estrella. No era como Mateo, cuyo olor a alcohol y rabia la ponía en guardia. Este hombre olía a caminos largos, a pérdidas que pesaban como piedras, a algo que Estrella no podía nombrar pero que la hacía querer confiar, aunque su instinto le gritara que no bajara la guardia. Mateo, por su parte, seguía de pie a pocos pasos, la vara en su mano temblando ligeramente. Su rostro era una máscara de desafío, pero había un destello de inseguridad en sus ojos, una grieta en la armadura de crueldad que siempre llevaba puesta. La llegada de su padre lo había descolocado, y aunque intentaba mantener su postura de dueño absoluto del patio y de los perros, la presencia de don Álvaro parecía llenar el espacio, reduciendo a Mateo a un niño atrapado en el cuerpo de un hombre. ¿Qué haces aquí, viejo?, espetó Mateo, su voz cortante pero menos firme que antes. Esto no es asunto tuyo. Son mis perros, mi casa, mi vida. Don Álvaro no respondió de inmediato. Se puso de pie lentamente, el crujido de sus rodillas rompiendo el silencio del patio. Su sombrero proyectaba una sombra sobre su rostro, pero sus ojos brillaban con una intensidad que hizo que Mateo diera un paso atrás, casi sin darse cuenta. Tus perros, repitió don Álvaro, su voz baja pero cargada de peso, como si cada palabra estuviera tallada en piedra. Míralos, Mateo. Míralos bien, señaló a Estrella y a los cachorros, que seguían temblando en el rincón. El pelaje de Niebla estaba pegado a su cuerpo diminuto, y sus ojos apenas se abrían, como si el esfuerzo de vivir fuera demasiado para él. Luna alzó la cabeza, sus orejas pequeñas pero firmes, mientras Trueno soltó un ladrido corto, un desafío que sonaba más valiente de lo que su cuerpo podía sostener. Sombra se apretó aún más contra Estrella, y Chispa, siempre curiosa, dio un paso hacia don Álvaro, olfateando el aire con cautela. Mateo miró a los perros, pero su mirada era dura, vacía de empatía. No valen nada, dijo, encogiéndose de hombros. Solo son perros. Si no resisten un poco de agua, no sirven para nada. Las palabras cayeron como un golpe, y Estrella, aunque no entendía su significado, sintió el veneno en el tono. Gruñó bajito, un sonido que vibró en su pecho, no de amenaza, sino de protección. Sus cachorros eran su mundo, su razón para soportar el frío, el hambre, la risa cruel de Mateo. Don Álvaro, sin embargo, no gruñó. No alzó la voz. Solo dio un paso hacia su hijo, su figura alta y encorvada proyectando una sombra que parecía envolver el patio entero. Escucha, Mateo, dijo, su voz tan calma que era casi aterradora. Hubo un tiempo en que yo también pensé que algunas cosas no valían nada. Personas, animales, promesas. Pero la vida tiene una manera de enseñarte que todo lo que respira, todo lo que lucha, tiene un valor que no puedes medir con tus manos. Mateo frunció el ceño, claramente incómodo. No vengas con tus historias, viejo. No estoy para sermones. Don Álvaro no se inmutó. Se agachó de nuevo, esta vez más cerca de Estrella, y extendió una mano lentamente. Ella retrocedió un poco, sus músculos tensos, pero no gruñó. Había algo en la manera en que él se movía, en el olor de su piel, que le decía que no era una amenaza. Los cachorros, curiosos, observaban en silencio, excepto Trueno, que soltó otro ladrido, más por valentía que por coraje real. Hace muchos años, comenzó don Álvaro, su voz ahora más suave, como si hablara más para sí mismo que para Mateo, tenía un perro. Se llamaba Sol. No era como estos pequeños, no. Era grande, fuerte,
con un pelaje negro que brillaba como el carbón bajo el sol. Me seguía a todas partes, incluso cuando no quería compañía. Una noche, hizo una pausa, y su mirada se perdió en el horizonte, como si viera algo que solo él podía distinguir. Una noche, me salvó. No de un enemigo, no de un peligro que pudiera ver. Me salvó de mí mismo, Mateo bufó, claramente impaciente. ¿Y qué? ¿Quieres que les ponga una corona a estos cachorros porque tu perro era un héroe? No me hagas reír, don Álvaro lo ignoró. Se volvió hacia Estrella, y por un momento, sus ojos se encontraron. Había una conexión allí, un entendimiento silencioso que trascendía las palabras. Estrella no sabía que era un héroe, pero sabía lo que era luchar, lo que era proteger. Lo veía en los ojos de este hombre, en las arrugas que marcaban su rostro como mapas de un pasado lleno de tormentas. Tú y yo tenemos algo en común, pequeña, susurró don Álvaro, su voz apenas audible. Estrella ladeó la cabeza, sus orejas captando el tono cálido, casi reverente. No entendía las palabras, pero sentía su peso, como una caricia que no tocaba su piel. El momento se rompió con un grito. No toques a mis perros. Mateo dio un paso adelante, la vara alzada en su mano, su rostro enrojecido por una mezcla de ira y algo más, algo que parecía miedo. Estrella se tensó, su cuerpo listo para saltar si era necesario. Luna gruñó, sus pequeñas patas firmes en el suelo, mientras los otros cachorros se apretaban contra su madre. Don Álvaro se puso de pie, su movimiento lento pero deliberado, y enfrentó a su hijo sin un ápice de temor. No son tus perros, Mateo, dijo, su voz cortando el aire como un cuchillo. Son seres vivos. Y si no puedes entender eso, entonces no eres el hombre que pensé que crié. El patio quedó en silencio, el único sonido el goteo del agua que aún caía del pelaje de Estrella y los cachorros. El cielo se aclaraba lentamente, el gris dando paso a un amanecer tímido que pintaba el mundo de tonos dorados y rosados. Pero en el patio, la tensión era palpable, un hilo frágil que podía romperse en cualquier momento. Estrella mantuvo sus ojos en don Álvaro, su instinto dividido entre la esperanza y la cautela. Este hombre era diferente, pero el mundo le había enseñado a no confiar demasiado pronto. Mateo bajó la vara, pero no la soltó. Su pecho subía y bajaba con respiraciones rápidas, como si luchara contra algo dentro de sí mismo. Vete de mi casa, dijo finalmente, su voz más baja, casi un gruñido. No te necesito aquí. Don Álvaro no se movió. Solo miró a su hijo, y en sus ojos había una tristeza profunda, un dolor que parecía más grande que el patio, que la casa, que el pueblo entero. No me voy a ninguna parte, dijo. No hasta que entiendas lo que estás haciendo. Estrella sintió el cambio en el aire, un peso que se asentaba sobre el patio como una niebla invisible. Los cachorros se removieron, inquietos, y Niebla soltó un gemido débil que hizo que el corazón de Estrella se apretara. Miró a don Álvaro, luego a Mateo, y finalmente al cielo, donde el sol comenzaba a asomarse, prometiendo un calor que aún no llegaba. Algo estaba por cambiar, lo sentía en los huesos. Pero no sabía si sería para bien o para mal, y entonces, desde la casa, un crujido resonó, seguido por el sonido de algo pesado cayendo al suelo. Mateo giró la cabeza, su rostro pálido. Don Álvaro frunció el ceño, su mano instintivamente yendo al bolsillo de su abrigo. Estrella gruñó, sus orejas alzadas, su cuerpo listo para lo que viniera. El patio, el mundo entero, parecía contener el aliento, esperando el próximo golpe. El aire en el cobertizo era denso, cargado de un olor a heno húmedo y madera podrida que se pegaba a la garganta. La luz del amanecer, pálida y tímida, se filtraba por las rendijas de las paredes, dibujando rayas doradas sobre el suelo cubierto de polvo y paja. Estrella, con su pelaje aún húmedo por el agua helada de la madrugada, yacía en un rincón, sus 5 cachorros apretados contra ella. Sus cuerpos pequeños temblaban, no solo por el frío que aún les mordía la piel, sino por el eco del miedo que la presencia de Mateo dejaba en sus corazones. Pero ahora, en este refugio improvisado, había un silencio frágil, roto solo por los gemidos suaves de los cachorros y el roce de sus patas contra el suelo áspero. Luna, la más valiente, era la única que no se acurrucaba del todo. Sus ojos negros, brillantes como cuentas de obsidiana, escudriñaban el cobertizo, buscando algo, cualquier cosa, que pudiera ofrecerles una salida. A sus pocas semanas de vida,
Ya tenía el instinto de una luchadora, un fuego que ardía en su pecho y que no se apagaba ni con el agua helada ni con las risas crueles de Mateo. Sombra, en cambio, se escondía bajo el flanco de Estrella, su cuerpo pequeño temblando con cada sonido que venía del exterior. Chispa, siempre curiosa, olfateaba una esquina del cobertizo, su nariz moviéndose frenéticamente mientras exploraba el olor a humedad y a algo más, algo metálico que no podía identificar. Trueno, el rebelde, pateaba el suelo con sus patas, soltando gruñidos bajos que eran más valentía que fuerza. Pero Niebla apenas se movía. Su respiración era un susurro, un hilo tan frágil que Estrella lo lamía constantemente, como si con su lengua pudiera insuflarle vida. El cobertizo era un mundo aparte, un refugio precario al que Estrella había llevado a sus cachorros tras la llegada de don Álvaro. La presencia del hombre mayor había cambiado algo en el aire, un destello de esperanza que Estrella sentía pero no podía nombrar. Sin embargo, el crujido que había resonado desde la casa momentos antes, seguido por el silencio tenso entre Mateo y su padre, la mantenía alerta. Sus orejas estaban erguidas, captando cada sonido, el viento que silbaba entre las tablas, el crujido de las hojas secas afuera, el latido acelerado de su propio corazón. No sabía qué había causado ese ruido, pero su instinto le decía que el peligro no había terminado. Luna alzó la cabeza, sus pequeños colmillos brillando bajo la luz tenue. «Mamá, no podemos quedarnos aquí», dijo, aunque sus palabras eran más un pensamiento que un sonido, una urgencia que Estrella entendía sin necesidad de lenguaje humano. La cachorra dio un paso adelante, sus patas tambaleándose un poco en el suelo desigual. «Hay algo afuera. Algo mejor que esto», Estrella la miró, su corazón dividido entre el orgullo y el miedo. Luna era valiente, pero también imprudente, y este mundo no era amable con los imprudentes. «Quédate cerca», respondió con un gruñido suave, su mirada fija en la entrada del cobertizo. Pero Luna no era de las que obedecían ciegamente. Sus ojos brillaban con una determinación que recordaba a Estrella su propia juventud, antes de que el patio, el frío y Mateo la desgastaran. Chispa, atraída por la energía de su hermana, se acercó, su cola moviéndose como un péndulo. «Yo también quiero ver», dijo, su voz un chillido juguetón que escondía una curiosidad insaciable. Trueno, siempre dispuesto a desafiar, se unió a ellas, sus patas fuertes para su edad marcando el suelo con pequeños golpes. «Si vamos, voy primero», declaró, aunque su mirada se desviaba hacia Estrella, buscando su aprobación. Sombra soltó un gemido, sus ojos grandes y oscuros llenos de temor. «No, no podemos irnos. Aquí estamos a salvo». Su voz era apenas un susurro, y se apretó más contra Estrella, buscando el calor de su madre. Niebla, por su parte, no dijo nada. Su cuerpo pequeño estaba inmóvil, su respiración tan débil que Estrella tuvo que lamerlo de nuevo, sintiendo el frío que se aferraba a su piel. «No iremos a ninguna parte», dijo Estrella, su tono firme pero cargado de preocupación. Pero Luna no estaba convencida. La cachorra dio un paso hacia la entrada del cobertizo, su nariz olfateando el aire. El olor a tierra mojada, a madera podrida y a algo más, algo salvaje, llenaba el espacio. «Hay un mundo ahí afuera, mamá», insistió Luna. «No podemos quedarnos aquí, esperando a que él vuelva con el agua». Estrella sintió un nudo en el pecho. Sabía que Luna tenía razón, pero el mundo afuera del cobertizo era un misterio lleno de peligros. Había visto a otros perros desaparecer, escuchado los aullidos lejanos que terminaban en silencio. Pero también sabía que quedarse no era una opción. El patio era una prisión, y Mateo era su carcelero. La llegada de don Álvaro había abierto una grieta en esa prisión, una posibilidad de cambio, pero aún no sabía si podía confiar en ella. «Solo un vistazo», concedió finalmente, su voz un gruñido bajo. «Pero no os separéis. Y si digo que volváis, volvéis». Luna soltó un ladrido alegre, y Chispa la siguió, sus pequeñas patas tropezando con entusiasmo. Trueno, siempre queriendo liderar, se adelantó, su cuerpo pequeño pero firme. Sombra gimió, pero no se movió, y Niebla permaneció acurrucado contra Estrella, su respiración un recordatorio constante de su fragilidad. Estrella se puso de pie, su cuerpo dolorido por el frío y el esfuerzo, y siguió a los 3 cachorros hacia la entrada del cobertizo, manteniendo a Sombra y Niebla cerca. El mundo afuera era un caos de sombras y sonidos. El patio, con su tierra endurecida y sus charcos de agua helada,
se extendía ante ellos como un campo de batalla. Más allá, la cerca de madera rota marcaba el límite de su mundo, un límite que Estrella nunca había cruzado. El aire olía a lluvia reciente, a metal oxidado y a algo más, algo que hizo que las orejas de Luna se alzaran y que Trueno gruñera bajito. Chispa, siempre curiosa, corrió hacia un montón de hojas secas, olfateando con entusiasmo. «Mirad esto», chilló, pateando las hojas y enviando un olor a tierra y podredumbre al aire. Luna se acercó, su mirada fija en la cerca. «Hay algo más allá», dijo, su voz llena de una certeza que asustaba a Estrella. «Algo que no huele a él». Estrella olfateó el aire, su instinto en alerta. El olor era extraño, no humano, no como el patio. Era salvaje, afilado, con un toque de hambre que la hizo estremecerse. «Volved aquí», ordenó, su voz más dura de lo que pretendía. Pero Luna, siempre testaruda, dio otro paso hacia la cerca, seguida por Trueno y Chispa. El crujido vino de repente, un sonido seco que rompió el silencio del patio. Estrella giró la cabeza, sus orejas erguidas, su cuerpo tenso. Los cachorros se detuvieron, sus pequeños cuerpos inmóviles. El olor salvaje se intensificó, y entonces lo vieron, un par de ojos brillantes, como brasas en la oscuridad, observándolos desde las sombras al otro lado de la cerca. Eran ojos que no parpadeaban, ojos que conocían el hambre y el peligro. Luna gruñó, sus pequeños colmillos al descubierto, pero Estrella sintió el miedo que corría por las venas de su hija. Trueno dio un paso adelante, su cuerpo rígido, listo para enfrentarse a lo que fuera. Chispa, por primera vez, se quedó quieta, sus ojos abiertos de par en par. Estrella se colocó frente a ellos, su gruñido bajo y profundo, un sonido que venía de lo más hondo de su pecho. No sabía qué era lo que los observaba, pero sabía que no era humano. Y en este mundo, lo no humano podía ser tan peligroso como Mateo. El aire se volvió pesado, cargado de una tensión que parecía apretar el patio como una garra. Los cachorros se agruparon detrás de Estrella, sus pequeños cuerpos temblando pero firmes. Luna alzó la cabeza, su mirada fija en los ojos brillantes. «No tenemos miedo», dijo, aunque su voz temblaba. Estrella no respondió. Sus ojos estaban fijos en la oscuridad, su cuerpo listo para luchar, para proteger. El olor salvaje llenaba sus pulmones, y el crujido de las hojas se acercó, lento, deliberado. El mundo entero parecía contener el aliento, esperando el próximo movimiento, y entonces, desde las sombras, un gruñido bajo resonó, un sonido que hizo que incluso Luna retrocediera. Los ojos brillantes se movieron, acercándose, y Estrella supo que lo que venía no era algo que pudieran ignorar. El patio trasero era un campo de sombras y desechos, donde la cerca rota marcaba un límite frágil entre la prisión de Estrella y el mundo desconocido más allá. El aire olía a tierra húmeda, a metal oxidado y a algo nuevo, algo salvaje que erizaba el pelaje de Estrella y aceleraba su corazón. Los ojos brillantes que habían surgido de la oscuridad, como brasas encendidas en la noche, se movían lentamente, acercándose. Luna, Trueno y Chispa estaban paralizados. Detrás de su madre, sus pequeños cuerpos tensos, sus alientos rápidos formando nubes blancas en el aire frío del amanecer. Estrella gruñó, un sonido profundo que vibraba en su pecho, un desafío nacido del instinto de proteger a sus cachorros. No sabía qué era lo que los acechaba, pero su olor afilado, hambriento, con un toque de sangre seca le decía que era un depredador. El crujido de las hojas secas bajo unas patas ligeras rompió el silencio. Los ojos se acercaron, y de las sombras emergió un zorro, su cuerpo delgado y ágil, su pelaje rojizo brillando bajo la luz pálida del amanecer. Sus colmillos relucían, y sus orejas estaban erguidas, alertas, evaluando a los cachorros como si fueran presas fáciles. Estrella sintió un escalofrío que no tenía nada que ver con el frío que aún se aferraba a su pelaje empapado. Luna soltó un ladrido agudo, más valiente que prudente, mientras Trueno dio un paso adelante, sus pequeñas patas firmes pero temblorosas. Chispa, por primera vez, no mostró su curiosidad habitual, sus ojos estaban abiertos de par en par, fijos en el zorro. «Volved al cobertizo», ordenó Estrella, su gruñido bajo pero firme, un mandato que no admitía discusión. Pero Luna, siempre desafiante, no se movió. «Podemos enfrentarlo, mamá», dijo, su voz un pensamiento más que un sonido, un destello de coraje que hizo que Estrella sintiera orgullo y temor al mismo tiempo. El zorro dio un paso más, su mirada fija en Chispa,
que era la más pequeña y vulnerable del grupo. Estrella no esperó. Con un movimiento rápido, se colocó entre el zorro y sus cachorros, su cuerpo bajo, sus colmillos al descubierto. El olor del depredador llenaba sus pulmones, un aroma a hambre y salvajismo que despertaba algo primitivo en ella. No era solo una madre, en ese momento, era una guerrera, dispuesta a darlo todo para proteger a los suyos. El zorro gruñó, un sonido gutural que resonó en el patio como un desafío. Sus ojos brillaban con una inteligencia fría, calculadora. Dio un paso más, sus patas apenas tocando el suelo, como si flotara sobre la tierra. Estrella no retrocedió. Su gruñido se intensificó, y el aire entre ellos se volvió eléctrico, cargado de una tensión que parecía a punto de estallar. Los cachorros, detrás de ella, se agruparon, sus pequeños cuerpos temblando pero firmes. Luna ladró de nuevo, un sonido que era más un grito de guerra que un lamento, y Trueno la imitó, aunque su valentía era más bravuconada que fuerza real. El zorro atacó primero. Con un movimiento rápido, saltó hacia Chispa, sus garras arañando el aire. Estrella fue más rápida. Se lanzó hacia adelante, sus mandíbulas cerrándose sobre el flanco del zorro, que soltó un aullido de sorpresa y dolor. El sabor de la sangre llenó la boca de Estrella, metálico y caliente, mientras rodaban por el suelo en un torbellino de gruñidos y garras. El zorro era ágil, pero Estrella tenía la fuerza de una madre desesperada. Sus colmillos se hundieron en el hombro del depredador, y su peso lo inmovilizó por un instante. «¡Corred!», gritó Estrella, su voz un rugido que resonó en el patio. Luna dudó, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y determinación, pero Trueno empujó a Chispa hacia el cobertizo, sus pequeñas patas tropezando en el barro. El zorro se liberó con un giro rápido, sus garras rasgando el flanco de Estrella. El dolor fue un relámpago, ardiente y cegador, pero ella no cedió. Volvió a atacar, sus mandíbulas buscando el cuello del zorro, mientras la sangre comenzaba a manar de su herida, caliente y pegajosa contra su pelaje. Desde la distancia, una figura observaba. Don Álvaro, de pie en el umbral de la casa, había escuchado el alboroto y salido al patio. Sus ojos, cargados de un dolor antiguo, se abrieron de par en par al ver la escena. Estrella, herida pero feroz, luchando contra el zorro con una valentía que parecía desafiar las leyes de la naturaleza. Por un momento, el tiempo se detuvo para él. En su mente, vio a Sol, su perro de antaño, enfrentándose a las llamas para salvarlo, su pelaje negro brillando bajo el fuego. La imagen se superpuso con la de Estrella, y algo dentro de él se rompió, un nudo de culpa y redención que llevaba años atado. El zorro, sintiendo la presión, retrocedió, su gruñido convirtiéndose en un gemido. Estrella, jadeando, lo persiguió con un último salto, sus colmillos rozando su cola mientras el depredador huía hacia la cerca, desapareciendo en las sombras de donde había venido. El patio quedó en silencio, roto solo por el jadeo pesado de Estrella y los gemidos de los cachorros, que ahora estaban a salvo en el cobertizo. Estrella se tambaleó, el dolor en su flanco convirtiéndose en una pulsación constante. La sangre goteaba al suelo, formando pequeños charcos en el barro. Luna corrió hacia ella, lamiendo su hocico con ansiedad. «Mamá, estás herida», dijo, su voz llena de un miedo que no podía ocultar. Trueno y Chispa se acercaron, sus ojos abiertos de par en par, mientras Sombra y Niebla permanecían en el cobertizo, demasiado asustados para moverse. «No es nada», mintió Estrella, aunque el dolor le robaba el aliento. Lamió la cabeza de Luna, intentando calmarla, pero su cuerpo temblaba, no solo por el frío, sino por el esfuerzo y la pérdida de sangre. El olor metálico de su propia sangre se mezclaba con el del zorro, un recordatorio de lo cerca que habían estado del desastre. Don Álvaro se acercó, sus botas pesadas dejando huellas profundas en el barro. Su rostro estaba pálido, sus manos temblando ligeramente mientras se arrodillaba junto a Estrella. «Valiente», murmuró, su voz quebrada por una emoción que no podía contener. «Eres más fuerte de lo que parece, pequeña», extendió una mano, pero Estrella gruñó por instinto, su cuerpo todavía en alerta. Don Álvaro no se movió, su mano suspendida en el aire, respetando su espacio. «Tranquila», dijo suavemente. «No voy a hacerte daño». El momento fue roto por un grito. «¿Quién te dio permiso para meterte con mis cosas?». Mateo salió de la casa, la vara en su mano alzada como una amenaza. Su rostro estaba enrojecido, no solo por la ira,
sino por algo más, algo que parecía una mezcla de vergüenza y desafío. La llegada de su padre lo había descolocado, y la escena de Estrella enfrentando al zorro lo había dejado sin palabras por un instante. Pero ahora, su orgullo herido volvía a tomar el control. Don Álvaro se puso de pie, enfrentando a su hijo con una calma que era más aterradora que cualquier grito. «No son tus cosas, Mateo», dijo, su voz baja pero firme. «Son seres vivos. Y esta perra acaba de hacer lo que tú no harías, arriesgarlo todo por proteger a los suyos». Mateo apretó la vara, sus nudillos blancos, pero no respondió. Por un momento, sus ojos se desviaron hacia Estrella, cuya sangre seguía goteando al suelo. Había algo en su mirada, un destello de duda, de algo que no podía nombrar. Pero entonces volvió a endurecerse, su mandíbula tensa. «Son mis perros», repitió, aunque su voz sonaba menos segura. Estrella, exhausta, se dejó caer al suelo, su cuerpo temblando mientras los cachorros se agrupaban a su alrededor. Luna lamió su herida, un gesto inútil pero lleno de amor. El dolor era un latido constante, pero Estrella no podía rendirse. No mientras sus cachorros dependieran de ella. Miró a don Álvaro, sus ojos ámbar encontrando los suyos. Había una promesa en esa mirada, una chispa de esperanza que no había sentido en mucho tiempo. Don Álvaro se arrodilló de nuevo, ignorando a Mateo. «Vamos a ayudarte, pequeña», susurró, su mano acercándose lentamente a la herida de Estrella. Pero antes de que pudiera tocarla, Mateo dio un paso adelante, la vara alzada, su rostro contorsionado por una rabia que parecía más grande que él mismo. El patio quedó en silencio, el aire cargado de una tensión que parecía a punto de estallar. Estrella gruñó, sus fuerzas al límite, mientras los cachorros se apretaban contra ella. Don Álvaro no se movió, su mirada fija en su hijo, como si esperara algo, como si supiera que este momento era el comienzo de algo mucho mayor. Y entonces, desde la casa, un nuevo sonido rompió el silencio, un golpe seco, seguido por el crujido de madera. Mateo giró la cabeza, su vara bajando por un instante. Don Álvaro frunció el ceño, su mano yendo instintivamente al bolsillo de su abrigo. Estrella alzó las orejas, su instinto en alerta. Algo estaba por suceder, y no estaba segura de si sería su salvación o su condena. El interior de la casa era un refugio cálido, un contraste abrumador con el frío implacable del patio. El olor a leña quemada llenaba el aire, mezclado con el aroma de tabaco rancio y el polvo acumulado en los muebles desgastados. La chimenea crepitaba, enviando destellos anaranjados que bailaban sobre las paredes agrietadas, proyectando sombras que parecían moverse con vida propia. Estrella, con su pelaje aún húmedo y manchado de sangre, yacía en un rincón sobre una manta raída que don Álvaro había colocado con cuidado. Sus 5 cachorros estaban apretados contra ella, sus pequeños cuerpos buscando el calor que el fuego prometía pero que aún no alcanzaba a calmar el temblor de sus huesos. La herida en su flanco palpitaba, un dolor constante que le robaba el aliento, pero sus ojos ámbar permanecían alerta, fijos en los 2 hombres que llenaban la habitación con una tensión tan densa como el humo. Don Álvaro, con su rostro surcado de arrugas y su mirada cargada de un peso antiguo, estaba de pie frente a la chimenea, sus manos nudosas apretadas en puños. Mateo, en el otro extremo de la habitación, sostenía la vara con fuerza, aunque no la había alzado desde que entraron. Su rostro era una máscara de ira contenida, pero había algo nuevo en sus ojos, una chispa de duda, un destello de algo que no podía nombrar. El crujido que había resonado desde la casa momentos antes resultó ser una silla rota, derribada por Mateo en un arranque de frustración, pero el silencio que siguió era más pesado que cualquier ruido. Era un silencio que hablaba de años de rencor, de heridas no dichas, de un pasado que ambos hombres llevaban como cadenas. Estrella lamió la cabeza de Niebla, el más frágil de sus cachorros, cuya respiración era un susurro apenas audible. Luna, siempre valiente, se mantenía erguida, sus ojos negros observando a don Álvaro con una mezcla de curiosidad y cautela. Sombra se escondía bajo el cuerpo de su madre, su pequeño cuerpo temblando no solo por el frío, sino por el miedo a lo desconocido. Chispa, inquieta como siempre, olfateaba la manta, captando el olor a lana vieja y ceniza. Trueno, el rebelde, gruñía bajito, su mirada fija en Mateo, como si estuviera listo para saltar si el hombre hacía un movimiento en falso. «Esto es una locura», espetó Mateo, rompiendo el silencio. Su voz era áspera, cargada de una furia que parecía más dirigida a sí mismo que a su padre. «¿Por qué los trajiste aquí?
Son perros, viejo. No pertenecen a una casa. Don Álvaro no respondió de inmediato. Se arrodilló junto a Estrella, sus movimientos lentos, casi reverentes. Extendió una mano hacia la herida en su flanco, pero se detuvo cuando ella gruñó, un sonido bajo pero firme. Tranquila, pequeña, murmuró, su voz suave como el crepitar del fuego. Nadie va a hacerte daño. No aquí. Estrella lo miró, sus ojos ámbar buscando los suyos. Había algo en este hombre, un olor a dolor antiguo, a pérdida, que la hacía querer confiar, aunque su instinto le gritara que no lo hiciera. La calidez de la chimenea era un alivio, pero no podía borrar el recuerdo del agua helada, de las risas de Mateo, del zorro que casi se llevó a sus cachorros. Lamió a Niebla de nuevo, sintiendo el débil latido de su corazón bajo su lengua. Cada respiro de su cachorro era una victoria, pero también un recordatorio de lo frágil que era su mundo. Son más que perros, Mateo, dijo don Álvaro, poniéndose de pie. Su voz era baja, pero cada palabra parecía tallada en piedra. Tienen vida, tienen alma. Y esta perra, señaló a Estrella, su mirada fija en su hijo. Acaba de enfrentarse a un zorro para salvar a sus cachorros. ¿Qué has hecho tú por alguien más? Mateo apretó la vara, sus nudillos blancos. No me vengas con sermones, gruñó, pero su voz tembló, traicionando la inseguridad que comenzaba a abrirse paso en su interior. No sabes nada de mí. No estuviste aquí cuando las cosas se pusieron difíciles. Don Álvaro dio un paso hacia él, su figura alta y encorvada proyectando una sombra que parecía llenar la habitación. Sé más de lo que crees, dijo, su voz ahora cargada de un dolor que parecía venir de muy lejos. Sé lo que es perderlo todo. Sé lo que es dejar que la rabia te consuma. Pero también sé lo que es encontrar una razón para seguir, incluso cuando todo parece perdido. Hizo una pausa, sus ojos desviándose hacia Estrella. Por un momento, su rostro se suavizó, y en su mirada había un destello de algo que parecía un recuerdo. Hace muchos años, comenzó, su voz más baja, como si hablara para sí mismo, tuve un perro. Sol. Era mi sombra, mi amigo. Una noche, la casa se incendió. Mi esposa, su voz se quebró, y tuvo que tragar saliva antes de continuar. Ella no salió. Pero Sol me arrastró fuera, incluso cuando las llamas le quemaban el pelaje. Me salvó, Mateo. Y yo no pude salvarlo a él. El silencio que siguió fue tan pesado que incluso el crepitar de la chimenea parecía apagarse. Estrella, aunque no entendía las palabras, sintió el peso de la historia en el tono del hombre. Sus orejas se alzaron, captando el temblor en su voz, el olor a ceniza que parecía emanar de sus recuerdos. Luna dio un paso hacia don Álvaro, su curiosidad superando su cautela, mientras Trueno gruñía, aún desconfiado. Mateo, por primera vez, no respondió con sarcasmo. Sus ojos se desviaron hacia el suelo, como si no pudiera sostener la mirada de su padre. La vara en su mano tembló, y por un instante, pareció que iba a dejarla caer. Pero entonces, su rostro se endureció de nuevo. Eso no cambia nada, dijo, aunque su voz era menos firme. Estos perros son míos. Y si quiero echarlos, lo haré. Don Álvaro lo miró, sus ojos brillando con una mezcla de tristeza y determinación. Inténtalo, dijo, su voz tan calma que era casi aterradora. Pero no dejaré que les hagas más daño. No mientras esté aquí. La tensión en la habitación era un hilo a punto de romperse. Estrella sintió el cambio en el aire, un peso que parecía presionar contra las paredes. Sus cachorros se removieron, inquietos, y Niebla soltó un gemido débil que hizo que su corazón se apretara. Lo lamió de nuevo, intentando insuflarle calor, vida, cualquier cosa que lo mantuviera con ella. Pero entonces, algo cambió. Niebla, que había estado inmóvil, dejó de respirar. Su pequeño pecho, que subía y bajaba con tanto esfuerzo, se quedó quieto. Estrella soltó un gemido bajo, un sonido que era más un lamento que un gruñido. Luna se acercó, lamiendo a su hermano con ansiedad, mientras Sombra gemía, escondiendo su rostro en el pelaje de su madre. Chispa y Trueno se quedaron paralizados, sus ojos abiertos de par en par. Don Álvaro, que había estado observando a Mateo, giró la cabeza al escuchar el gemido de Estrella. Sus ojos se abrieron, y en un instante, estaba arrodillado junto al cachorro,
sus manos temblando mientras tocaba su pequeño cuerpo. No, no, pequeño, murmuró, su voz quebrada. Sus manos, nudosas y marcadas por el tiempo, buscaron el pecho de Niebla, presionando suavemente, como si pudiera devolverle el aliento. Estrella lo miró, sus ojos llenos de una súplica silenciosa. No entendía lo que hacía el hombre, pero sentía su intención, su deseo de ayudar. Mateo, por primera vez, parecía perdido. La vara cayó al suelo con un golpe seco, y dio un paso hacia el rincón donde yacían los perros. Sus ojos, siempre duros, siempre llenos de desprecio, mostraban algo nuevo, un destello de culpa, de miedo, de algo que no podía nombrar. «Es solo un perro», dijo, pero su voz era apenas un susurro, como si intentara convencerse a sí mismo. Don Álvaro no lo miró. Sus manos seguían trabajando, presionando el pecho de Niebla con una delicadeza que contrastaba con su fuerza. «No es solo un perro», dijo, su voz firme a pesar del temblor en sus manos. «Es una vida. Y tú la pusiste en peligro». El fuego crepitaba, enviando chispas al aire, pero el calor no alcanzaba a disipar el frío que se había instalado en la habitación. Estrella lamió a Niebla una y otra vez, su lengua moviéndose con desesperación. Luna gruñó, un sonido lleno de impotencia, mientras los otros cachorros se apretaban contra ella. El mundo entero parecía contener el aliento, esperando un milagro que tal vez no llegaría, y entonces, un trueno resonó afuera, un rugido que hizo temblar las paredes. La luz de la chimenea parpadeó, y la habitación quedó sumida en la oscuridad. El silencio fue roto por el sonido de la lluvia, que comenzaba a golpear el tejado con furia. Estrella alzó la cabeza, sus orejas erguidas, su corazón latiendo con fuerza. Algo estaba por cambiar, y no sabía si sería para salvarlos o para condenarlos. La oscuridad envolvió la cocina como un manto pesado, roto solo por el resplandor intermitente de la chimenea, cuyas llamas luchaban por mantenerse vivas bajo la ráfaga de viento que se colaba por las rendijas de la casa. El trueno que había resonado afuera aún reverberaba en el aire, un eco profundo que parecía sacudir los cimientos de la vieja estructura. El olor a leña quemada se mezclaba con el de la humedad que comenzaba a filtrarse, trayendo consigo un frío que se pegaba a la piel como una segunda sombra. Estrella yacía en la manta raída, su cuerpo temblando por la herida en su flanco y el peso de la desesperación. Sus 5 cachorros estaban apretados contra ella, pero Niebla, el más frágil, seguía inmóvil, su pequeño pecho quieto, su respiración un recuerdo que se desvanecía. Estrella lamió la cabeza de Niebla una y otra vez, su lengua moviéndose con una urgencia que rayaba en la desesperación. El sabor de su pelaje, húmedo y frío, era un recordatorio cruel de lo cerca que estaba de perderlo. Luna, la más valiente, gruñó bajito, sus ojos negros brillando con una mezcla de miedo y desafío mientras lamía el rostro de su hermano, como si pudiera despertarlo con su voluntad. Sombra se escondía bajo el cuerpo de su madre, sus gemidos apenas audibles sobre el rugido de la tormenta que comenzaba a azotar el exterior. Chispa, siempre curiosa, estaba paralizada por primera vez, sus ojos abiertos de par en par, fijos en Niebla. Trueno, el rebelde, pateaba el suelo con sus pequeñas patas, soltando gruñidos que eran más impotencia que amenaza. Don Álvaro seguía arrodillado junto a Niebla, sus manos nudosas presionando el pecho del cachorro con una delicadeza que contrastaba con la tensión en su rostro. Sus ojos, cargados de un dolor antiguo, estaban húmedos, pero su voz seguía siendo firme. «Vamos, pequeño, respira», murmuraba, como si sus palabras pudieran tejer un hilo de vida para Niebla. El olor a cuero viejo y tabaco que emanaba de él se mezclaba con el aroma a ceniza de la chimenea, creando una extraña sensación de calidez en medio del caos. Mateo, de pie en el otro extremo de la cocina, parecía una estatua rota. La vara que siempre llevaba había quedado olvidada en el suelo, y sus manos temblaban, no de frío, sino de algo más profundo, algo que parecía abrirse paso a través de la coraza de crueldad que había construido durante años. Sus ojos, que siempre habían sido duros, fríos, ahora estaban fijos en Niebla, y por primera vez, había un destello de algo humano en ellos, culpa, miedo, un atisbo de arrepentimiento. Pero no nada. Sus labios se movían, como si quisiera decir algo, pero las palabras no salían. Estrella sintió el cambio en el aire, un peso que no tenía nada que ver con la tormenta. Sus orejas se alzaron, captando el sonido de la lluvia que golpeaba el tejado con furia, como si el cielo mismo estuviera llorando por Niebla. El dolor en su flanco era un latido constante,
pero no era nada comparado con el dolor que le apretaba el corazón. Niebla era su pequeño, el más débil, el que había nacido con un suspiro en lugar de un ladrido. Cada madrugada, había temido perderlo, y ahora, en esta cocina cálida pero cargada de tensión, ese miedo se hacía realidad. Don Álvaro presionó el pecho de Niebla una vez más, su respiración entrecortada. «No te rindas, pequeño», susurró, su voz quebrada por una emoción que parecía venir de un lugar muy profundo. Estrella lo miró, sus ojos ámbar buscando los suyos, suplicando en silencio. No entendía lo que hacía este hombre, pero sentía su intención, su deseo de salvar a su cachorro. Por un momento, sus miradas se encontraron, y en los ojos de don Álvaro había un eco de su propio dolor, una pérdida que ambos compartían sin necesidad de palabras. Luna soltó un gemido, un sonido que era más un lamento que un ladrido. «Mamá, no puede irse», dijo, su voz un pensamiento que resonaba en el corazón de Estrella. Sombra se apretó más contra ella, sus pequeños colmillos castañeteando, mientras Chispa y Trueno se acercaban, sus cuerpos temblando pero firmes. Estrella lamió a Niebla de nuevo, su lengua moviéndose con una desesperación que no podía contener. Pero entonces, un milagro ocurrió. Niebla abrió los ojos, solo por un instante, sus pupilas apenas visibles bajo la luz tenue de la chimenea. Su pecho se alzó, un movimiento débil, casi imperceptible, pero suficiente para hacer que Estrella soltara un gemido de alivio. «Está vivo», dijo don Álvaro, su voz llena de una esperanza frágil. Sus manos se detuvieron, y una sonrisa temblorosa cruzó su rostro. Pero antes de que pudiera decir más, otro trueno resonó, más fuerte que el anterior, y la luz de la chimenea parpadeó, sumiendo la cocina en una oscuridad casi total. El viento aullaba afuera, y el sonido de la lluvia se intensificó, un rugido que parecía querer arrancar el tejado. Estrella sintió un escalofrío que no tenía nada que ver con el frío. Sus orejas se alzaron, captando un nuevo sonido, el crujido de la madera, el goteo de agua que comenzaba a filtrarse por las grietas del techo. La tormenta no era solo un ruido, era una fuerza viva, un monstruo que golpeaba la casa con garras de agua y viento. Los cachorros se removieron, inquietos, y Luna dio un paso hacia la puerta, sus ojos brillando con una mezcla de miedo y determinación. «Mamá, algo no está bien», dijo, su voz un pensamiento que resonaba en el caos. Don Álvaro se puso de pie, su rostro tenso. «La tormenta está empeorando», dijo, dirigiéndose a Mateo. «Tenemos que reforzar las ventanas. Si el tejado cede, esta casa no aguantará». Mateo, que había estado inmóvil, dio un paso hacia adelante, sus ojos aún fijos en Niebla. Por un momento, pareció que iba a protestar, a aferrarse a su orgullo herido. Pero entonces, algo en él cambió. Tal vez fue la visión de Niebla, luchando por respirar, o tal vez fue la mirada de su padre, cargada de un dolor que él no podía ignorar. «Está bien», dijo finalmente, su voz baja, casi inaudible sobre el rugido de la tormenta. «¿Qué necesitas?». Don Álvaro no respondió con palabras. Se limitó a señalar la puerta, y Mateo, tras un momento de duda, asintió. Los dos hombres comenzaron a moverse, recogiendo tablas y herramientas que estaban esparcidas por la cocina. Estrella los observó, su instinto dividido entre la esperanza y la cautela. No confiaba en Mateo, no después de todo lo que había hecho, pero la presencia de don Álvaro era como un ancla, algo que la hacía creer que tal vez, solo tal vez, había una salida. El fuego en la chimenea crepitaba, enviando chispas al aire, pero su calor no podía disipar el frío que se colaba por las rendijas. Estrella lamió a Niebla de nuevo, sintiendo el débil movimiento de su pecho. Estaba vivo, pero apenas. Luna se acercó, su pequeño cuerpo temblando pero firme. «Va a estar bien, mamá», dijo, aunque su voz estaba llena de una duda que no podía ocultar. La tormenta rugía afuera, y el sonido del agua golpeando el tejado se volvía más insistente. Don Álvaro y Mateo trabajaban en silencio, sus movimientos rápidos pero cargados de una tensión que no había desaparecido. Estrella sintió un cambio en el aire, un olor nuevo que se mezclaba con el de la lluvia, el olor a madera mojada, a tierra removida, a peligro. Sus orejas se alzaron, y un gruñido bajo vibró en su pecho. Entonces, un crujido resonó, más fuerte que los truenos, más profundo. El techo tembló, y una gota de agua cayó sobre la manta, fría y pesada. Los cachorros alzaron la cabeza, sus ojos abiertos de par en par.
Don Álvaro se detuvo, su rostro pálido. El tejado, dijo, su voz tensa. No va a aguantar. Mateo giró la cabeza, sus ojos encontrando los de su padre. Por un momento, parecía que iba a protestar, a aferrarse a su orgullo. Pero entonces, miró a Estrella, a los cachorros, a Niebla, que luchaba por cada respiro. Algo en su rostro cambió, una grieta en la armadura que había llevado durante tanto tiempo, el crujido se intensificó, y un chorro de agua comenzó a caer desde el techo, empapando el suelo. Estrella gruñó, su cuerpo tenso, lista para proteger a sus cachorros. Don Álvaro corrió hacia la puerta, gritando algo sobre refuerzos, mientras Mateo se quedó paralizado, sus ojos fijos en el agua que comenzaba a inundar la cocina. El mundo entero parecía desmoronarse, y Estrella supo que esta tormenta no era solo un peligro del cielo. Era una prueba, una que decidiría si ella y sus cachorros sobrevivirían, o si el frío los reclamaría para siempre. La tormenta rugía como una bestia viva, sus garras de viento y agua golpeando la casa con una furia que parecía querer arrancarla de sus cimientos. El tejado crujía bajo el peso de la lluvia, y el agua se filtraba por las grietas, formando charcos que se extendían por el suelo de la cocina. El olor a madera mojada y tierra removida llenaba el aire, mezclado con el aroma a ceniza de la chimenea, cuya luz parpadeaba como si luchara por no apagarse. Estrella, con su pelaje dorado aún húmedo y manchado de sangre, yacía en la manta raída, sus 5 cachorros apretados contra ella. Niebla, el más frágil, respiraba débilmente, su pequeño pecho subiendo y bajando con un esfuerzo que partía el corazón de su madre. Luna, Sombra, Chispa y Trueno se agrupaban a su alrededor, sus ojos brillantes reflejando el resplandor de las llamas, pero también el miedo que la tormenta traía consigo. Desde la perspectiva de Chispa, la cachorra curiosa, el mundo era un torbellino de sonidos y sensaciones. El rugido del viento era como el gruñido de un animal gigante, un monstruo invisible que golpeaba las paredes y hacía temblar el suelo. El olor a lluvia era abrumador, un aroma frío y pesado que se colaba por las rendijas, mezclándose con el calor de la chimenea. Chispa, siempre inquieta, olfateaba el aire, sus pequeñas patas moviéndose nerviosamente sobre la manta. Quería explorar, entender, pero el caos de la tormenta la mantenía cerca de su madre, sus ojos abiertos de par en par, captando cada sombra, cada destello de luz. Estrella gruñó bajito, un sonido que era más instinto que amenaza. Su herida en el flanco palpitaba, pero el dolor físico era secundario al miedo que sentía por sus cachorros. Niebla apenas se movía, y cada respiro suyo era una lucha que Estrella sentía en su propio pecho. Luna, siempre valiente, se mantenía erguida, sus orejas alzadas, como si estuviera lista para enfrentarse a la tormenta misma. Sombra se escondía bajo el cuerpo de su madre, sus gemidos apenas audibles sobre el rugido del viento. Trueno, el rebelde, pateaba el suelo, su pequeño cuerpo tenso, como si quisiera desafiar al mundo entero. Don Álvaro y Mateo trabajaban en silencio, sus movimientos rápidos pero cargados de una tensión que no había desaparecido. Don Álvaro clavaba tablas en las ventanas, sus manos nudosas moviéndose con una precisión que contrastaba con la urgencia en su rostro. Mateo, por su parte, arrastraba muebles para bloquear la puerta, sus ojos desviándose constantemente hacia los perros. Había algo nuevo en su mirada, una grieta en la armadura de crueldad que siempre había llevado. La visión de Niebla, luchando por respirar, y la valentía de Estrella enfrentando al zorro habían plantado una semilla de duda en él, una semilla que crecía con cada trueno que sacudía la casa. Chispa alzó la nariz, captando un nuevo olor, el de la madera podrida, el de la tierra que se deslizaba bajo la presión del agua. La tormenta no era solo lluvia, era una fuerza que parecía querer engullir todo lo que conocía. Mamá, el agua está entrando, dijo, su voz un pensamiento que resonaba en el corazón de Estrella. La cachorra dio un paso hacia el charco que se formaba cerca de la puerta, su curiosidad luchando contra el miedo. Estrella gruñó, su cuerpo tenso. El agua estaba subiendo, lenta pero implacable, lamiendo el suelo y acercándose a la manta donde yacían. Sus orejas se alzaron, captando el sonido del tejado crujiendo, un gemido de madera que prometía colapsar. «Quedaos cerca», ordenó, su voz un gruñido bajo que apenas se escuchaba sobre el rugido de la tormenta. Pero Chispa, incapaz de resistir su instinto, se acercó al charco, sus patas pequeñas chapoteando en el agua fría. Don Álvaro se detuvo, su martillo en el aire, cuando un nuevo crujido resonó, más fuerte que los anteriores. «El tejado no va a aguantar», dijo,
su voz tensa pero firme. Se volvió hacia Mateo, que estaba empujando una mesa contra la puerta. Necesitamos moverlos. El agua va a entrar. Mateo, sudoroso y con el rostro enrojecido, miró a los perros por un instante. Sus manos temblaron, y por un momento, pareció que iba a protestar, a aferrarse a su orgullo. Pero entonces, sus ojos se detuvieron en Niebla, cuyo pecho apenas se movía. Está bien, dijo finalmente, su voz baja, casi inaudible. ¿Qué hacemos? Don Álvaro no respondió con palabras. Se acercó a Estrella, sus movimientos lentos para no asustarla. Vamos a llevaros a un lugar seguro, pequeña, dijo, su voz suave pero cargada de urgencia. Estrella gruñó, su instinto protector en alerta, pero no se movió. Había algo en este hombre, un olor a dolor y bondad, que la hacía querer confiar, aunque el miedo aún la mantuviera en guardia. Chispa, sin embargo, no podía quedarse quieta. Su curiosidad la llevó a explorar el borde del charco, donde el agua comenzaba a formar pequeñas corrientes que arrastraban polvo y trozos de madera. El olor a tierra removida era embriagador, y por un momento, olvidó el peligro. Pero entonces, un nuevo crujido resonó, y un chorro de agua cayó desde el tejado, empapando la manta y haciendo que los cachorros chillaran. Luna ladró, un sonido agudo que era más miedo que valentía, mientras Sombra se escondía aún más bajo Estrella. Trueno gruñó, sus pequeñas patas firmes, como si quisiera enfrentarse a la tormenta misma. El tejado. Gritó don Álvaro, corriendo hacia la puerta. El agua ahora entraba a raudales, un río frío que se deslizaba por el suelo, lamiendo las patas de los cachorros. Estrella se puso de pie, ignorando el dolor en su flanco, y empujó a sus cachorros hacia un rincón más alto, donde la manta aún estaba seca. Niebla, demasiado débil para moverse, fue levantado por la boca de Estrella, su cuerpo pequeño colgando como un peso muerto. Mateo, por primera vez, actuó sin dudar. Corrió hacia el rincón, sus botas chapoteando en el agua que ahora cubría el suelo. «Dame al pequeño», dijo, extendiendo las manos hacia Niebla. Estrella gruñó, sus colmillos al descubierto, pero don Álvaro se interpuso, su mirada firme pero calmada. «Déjalo ayudarte, pequeña», dijo, su voz un ancla en medio del caos. Estrella, aunque desconfiada, soltó a Niebla con cuidado, permitiendo que Mateo lo tomara. El hombre, cuyas manos siempre habían sido instrumentos de crueldad, sostuvieron al cachorro con una delicadeza sorprendente, como si temiera romperlo. Chispa, fascinada por el caos, se acercó demasiado al borde del charco, donde el agua ahora formaba una corriente que arrastraba pequeños objetos. El olor a lluvia y tierra era abrumador, y su curiosidad la traicionó. Una tabla suelta, arrastrada por el agua, chocó contra sus patas, haciéndola tropezar. Soltó un chillido, y antes de que Estrella pudiera reaccionar, Chispa fue empujada hacia el centro de la cocina, donde el agua era más profunda. «Chispa», gritó Luna, su voz un ladrido desesperado. Estrella saltó hacia adelante, ignorando el dolor que le atravesaba el flanco, y se lanzó al agua, sus patas luchando contra la corriente. El frío era un enemigo conocido, pero esta vez era diferente, no era el agua helada de Mateo, sino una fuerza viva que amenazaba con llevárselo todo. Don Álvaro corrió tras ella, sus botas resbalando en el suelo mojado. «Mateo, ayúdame», gritó, pero Mateo estaba paralizado, sosteniendo a Niebla con una expresión de pánico que no podía ocultar. El agua seguía subiendo, y el tejado crujía con un sonido que prometía colapsar en cualquier momento. Estrella alcanzó a Chispa, sus mandíbulas cerrándose con cuidado alrededor del cuerpo de la cachorra. La corriente era fuerte, pero su amor era más fuerte. Con un esfuerzo que le arrancó un gemido de dolor, levantó a Chispa y la llevó de vuelta al rincón, donde Luna, Sombra y Trueno esperaban, sus ojos abiertos de par en par. Pero el agua seguía entrando, y el crujido del tejado se volvió un rugido. Don Álvaro, empapado y jadeante, miró a Mateo. «Si no hacemos algo ahora, lo perderemos todo», dijo, su voz cortante como un cuchillo. Mateo, aún sosteniendo a Niebla, asintió lentamente, como si por primera vez entendiera el peso de lo que estaba en juego, pero entonces, un estruendo ensordecedor llenó la cocina. El tejado cedió, y un torrente de agua se precipitó desde arriba, inundando la habitación con una fuerza que amenazaba con arrastrarlos a todos. Estrella gruñó, sus cachorros apretados contra ella,
mientras el mundo se convertía en un caos de agua y oscuridad. El agua irrumpió en la cocina como un río desbocado, un torrente frío y turbulento que arrastraba muebles, trozos de madera y restos de una vida olvidada. El tejado, vencido por la furia de la tormenta, había cedido con un estruendo que aún resonaba en los oídos de Estrella, un rugido que parecía el fin del mundo. El olor a tierra removida y madera podrida llenaba el aire, mezclado con el aroma apagado de la chimenea, cuyas llamas habían sucumbido al agua. La oscuridad era casi total, rota solo por destellos de relámpagos que iluminaban la escena con una luz blanca y cruel, mostrando el caos que ahora reinaba en la casa. Estrella, con su pelaje dorado empapado y su herida en el flanco sangrando de nuevo, luchaba contra la corriente que lamía sus patas. Sus 5 cachorros estaban apretados contra ella, sus pequeños cuerpos temblando mientras intentaban mantenerse a flote en la manta raída, que ahora flotaba como una isla frágil en medio del diluvio. Niebla, el más débil, apenas se movía, su respiración un hilo tenue que Estrella vigilaba con desesperación. Luna, siempre valiente, gruñía, sus ojos negros brillando con una determinación que desafiaba el caos. Sombra se escondía bajo el cuerpo de su madre, sus gemidos ahogados por el rugido del agua. Chispa, aún temblando por su encuentro con la corriente, se aferraba a Estrella, mientras Trueno, el rebelde, ladraba con una furia que era más miedo que coraje. Desde la perspectiva de Estrella, el mundo era un torbellino de agua y oscuridad. El sabor salado del agua inundaba su boca, mezclado con el sabor metálico de su propia sangre. El frío era un enemigo familiar, pero esta vez era diferente, no era el agua helada de Mateo, sino una fuerza viva que amenazaba con arrancarle a sus cachorros. Sus patas resbalaban en el suelo inundado, pero su instinto la mantenía en pie, su cuerpo un escudo contra la corriente que intentaba arrastrarlos. Don Álvaro, empapado hasta los huesos, luchaba por mantener una mesa volcada como barrera contra el agua que entraba a raudales. Sus manos nudosas temblaban, pero su rostro estaba endurecido por una determinación que parecía inquebrantable. «Mateo, ayuda», gritó, su voz apenas audible sobre el rugido de la tormenta. Mateo, de pie en un rincón, sostenía a Niebla con una delicadeza que contrastaba con la vara que solía blandir. Sus ojos, siempre llenos de desprecio, ahora estaban abiertos de par en par, reflejando un pánico que no podía ocultar. La visión de los cachorros luchando por sobrevivir, de Estrella enfrentándose al agua con una fuerza que él nunca había conocido, había roto algo en él, una grieta en la armadura de crueldad que había llevado durante tanto tiempo. El agua seguía subiendo, lamiendo los bordes de la manta. Estrella gruñó, sus colmillos al descubierto, mientras empujaba a sus cachorros hacia un rincón más alto, donde una estantería rota ofrecía un refugio precario. Luna, siempre la primera en actuar, trepó con dificultad, sus pequeñas patas resbalando en la madera mojada. «Vamos, Sombra», ladró, su voz un pensamiento que resonaba en el corazón de Estrella. Sombra, temblando de miedo, se aferró a su madre, pero un empujón suave de Estrella la obligó a moverse. Chispa siguió, sus ojos abiertos de par en par, mientras Trueno, desafiante, ladraba a la corriente como si pudiera ahuyentarla, pero entonces, un nuevo torrente de agua irrumpió desde el tejado, arrastrando un pedazo de madera que chocó contra la estantería. Trueno, que estaba subiendo, perdió el equilibrio, sus pequeñas patas patinando en el borde. Soltó un chillido agudo, y antes de que Estrella pudiera reaccionar, la corriente lo atrapó, arrastrándolo hacia el centro de la cocina, donde el agua era más profunda y rápida. «Trueno», gritó Estrella, su voz un rugido que cortó el aire. Sin pensarlo, se lanzó tras él, ignorando el dolor que le atravesaba el flanco. El agua era un enemigo implacable, frío y fuerte, que tiraba de su cuerpo como si quisiera devorarla. Sus mandíbulas buscaron a Trueno, pero la corriente era demasiado rápida, llevándolo hacia la puerta rota que ahora colgaba de sus bisagras. Don Álvaro, al ver la escena, dejó caer la tabla que sostenía y corrió hacia la puerta, sus botas chapoteando en el agua. «Mateo, ayúdame a bloquear la salida», gritó, pero Mateo estaba paralizado, sus ojos fijos en Trueno, que luchaba contra la corriente con sus pequeñas patas. El cachorro ladraba, un sonido desesperado que resonaba en el caos, pero el agua era más fuerte, arrastrándolo hacia la oscuridad del exterior. Estrella nadó con todas sus fuerzas, sus músculos ardiendo, su herida sangrando de nuevo. El sabor del agua salada y la sangre llenaba su boca, pero su amor por Trueno era más grande que el dolor. Finalmente,
sus mandíbulas encontraron el cuerpo del cachorro, cerrándose con cuidado alrededor de su nuca. Lo levantó, luchando contra la corriente que amenazaba con arrancarlo de su agarre. Pero el agua era implacable, y una ola repentina la empujó contra una pared, haciendo que soltara a Trueno por un instante. No. El grito vino de Mateo, sorprendentemente. Dejó a Niebla con cuidado en la estantería, donde Luna y los otros cachorros lo protegían, y corrió hacia el agua, sus botas resbalando en el suelo inundado. Por primera vez, sus manos no buscaban la vara, sino salvar algo, a alguien. Se lanzó hacia Trueno, que flotaba cerca de la puerta, sus pequeños ladridos debilitándose. Sus manos, grandes y callosas, atraparon al cachorro justo antes de que la corriente lo arrastrara al exterior. Estrella, jadeando, nadó hacia ellos, su cuerpo al límite. Mateo, empapado y temblando, sostuvo a Trueno contra su pecho, sus ojos abiertos de par en par, como si no pudiera creer lo que acababa de hacer. Por un momento, sus miradas se encontraron, la de Estrella y la de Mateo, y en sus ojos había algo nuevo. No era crueldad, no era desprecio. Era algo humano, algo que parecía un eco de la redención. Don Álvaro se acercó, sus manos temblando mientras ayudaba a Mateo a llevar a Trueno de vuelta a la estantería. «Buen trabajo, hijo», dijo, su voz baja pero cargada de emoción. Mateo no respondió, pero sus manos, que aún sostenían a Trueno, temblaban, no de frío, sino de algo más profundo. Estrella alcanzó la estantería, sus patas resbalando en la madera mojada. Lamió a Trueno, que tosía y temblaba, pero estaba vivo. Sus cachorros se agruparon a su alrededor, sus pequeños cuerpos apretados contra ella, buscando calor y seguridad. Niebla, aún débil, soltó un gemido, y Estrella lo lamió con cuidado, sintiendo el débil latido de su corazón. Luna gruñó, un sonido que era más alivio que desafío, mientras Sombra y Chispa se acurrucaban contra Trueno, intentando darle calor, pero el peligro no había terminado. El agua seguía subiendo, y el tejado crujía con un sonido que prometía más colapsos. Don Álvaro miró a Mateo, su rostro endurecido por la urgencia. «Tenemos que moverlos. La casa no aguantará mucho más», Mateo asintió, su rostro pálido pero decidido. Por primera vez, trabajaron juntos, moviendo la estantería hacia una esquina más alta, donde el agua aún no llegaba. Estrella, exhausta, siguió a sus cachorros, su cuerpo temblando pero firme. El olor a lluvia y madera podrida era abrumador, pero también había algo más, el olor a cambio, a una posibilidad que no podía nombrar. Entonces, un nuevo crujido resonó, más fuerte que los anteriores. El tejado cedió otra vez, y un torrente de agua cayó sobre la cocina, arrastrando la estantería y haciendo que los cachorros chillaran. Estrella gruñó, sus patas luchando contra la corriente, pero el agua era demasiado fuerte. Trueno, aún débil, fue arrancado de su lado, su pequeño cuerpo desapareciendo bajo la superficie. «Trueno», gritó Estrella, su voz un rugido de desesperación. Sin dudarlo, se lanzó tras él, ignorando el dolor, el frío, el miedo. El agua la envolvió, un abrazo frío que amenazaba con tragarla. Sus mandíbulas buscaron a Trueno, pero la corriente era un monstruo que no cedía. Don Álvaro y Mateo corrieron hacia la puerta, sus voces perdidas en el rugido de la tormenta. Estrella nadó con todas sus fuerzas, su amor por su cachorro más grande que cualquier peligro. Pero el agua era implacable, y cuando finalmente vio a Trueno, atrapado contra un montón de escombros, su cuerpo estaba al límite, el mundo se convirtió en un caos de agua y oscuridad, y Estrella supo que esta era su última oportunidad. Con un último esfuerzo, se lanzó hacia Trueno, sus mandíbulas cerrándose alrededor de su cuerpo. Pero la corriente la golpeó, y ambos desaparecieron bajo la superficie, el mundo desvaneciéndose en un silencio frío y aterrador. El río rugía como una bestia desatada, sus aguas turbias y frías arrastrando ramas, hojas y restos de un mundo que parecía desmoronarse bajo la furia de la tormenta. La corriente era un torbellino de fuerza implacable, un caos líquido que tiraba de todo lo que encontraba a su paso. Estrella, con su pelaje dorado empapado y su herida en el flanco sangrando profusamente, nadaba contra la corriente, sus mandíbulas cerradas alrededor del cuerpo de Trueno, el cachorro rebelde que había sido arrancado de su lado por el agua. El sabor salado del río se mezclaba con el metálico de su propia sangre, y cada movimiento era un latigazo de dolor que amenazaba con doblegarla.
Pero el amor por su cachorro era más fuerte que el dolor, más fuerte que el frío, más fuerte que el miedo. El mundo desde la perspectiva de Estrella era un torbellino de sensaciones abrumadoras. El rugido del agua llenaba sus oídos, un estruendo constante que ahogaba cualquier otro sonido. El olor a tierra removida y madera podrida impregnaba el aire, mezclado con el aroma distante de la lluvia que aún caía en cortinas densas. Sus patas luchaban contra la corriente, sus músculos ardían, y su herida palpitaba con cada esfuerzo. Trueno, atrapado en su agarre, se retorcía débilmente, sus pequeños ladridos perdidos en el caos. Estrella sentía el latido de su corazón, frágil pero persistente, y eso le daba la fuerza para seguir, para no rendirse, aunque el río parecía decidido a reclamarlos a ambos. En la orilla, don Álvaro y Mateo corrían a lo largo del río, sus botas resbalando en el barro mientras buscaban a Estrella y Trueno. La luz de los relámpagos iluminaba sus rostros, mostrando la tensión en los ojos de don Álvaro y algo nuevo en los de Mateo, una mezcla de miedo y culpa que lo hacía parecer más humano de lo que nunca había sido. Don Álvaro, con su abrigo empapado y su sombrero perdido en la tormenta, gritaba el nombre de Estrella, aunque sabía que sus palabras se perdían en el rugido del río. «¿Allí?», gritó, señalando un punto donde la corriente parecía amainar, cerca de un montón de ramas y escombros que formaban una barrera natural. Estrella, agotada, sintió el cambio en la corriente. El agua la empujó hacia las ramas, y sus patas se engancharon en una maraña de madera y hojas. Trueno se deslizó de su agarre, su pequeño cuerpo atrapado entre las ramas, pero vivo, tosiendo y temblando. Estrella gruñó, un sonido de alivio mezclado con desesperación, pero su propio cuerpo estaba atrapado, las ramas clavándose en su pelaje y reabriendo su herida. El dolor era cegador, un relámpago que recorría su cuerpo, pero no podía rendirse. No mientras Trueno estuviera a su alcance. En la orilla, don Álvaro se detuvo, su pecho subiendo y bajando con respiraciones pesadas. «Están allí», gritó, señalando el montón de escombros. Mateo, jadeando, se acercó, sus ojos abiertos de par en par al ver a Estrella luchando por mantenerse a flote, con Trueno atrapado a su lado. Por un momento, se quedó paralizado, sus manos temblando, como si el peso de todo lo que había hecho cayera sobre él de golpe. La risa cruel, el agua helada, las madrugadas llenas de sufrimiento, todo parecía converger en este momento, en la imagen de una madre luchando por salvar a su cachorro. «Tenemos que sacarlos», gritó don Álvaro, quitándose el abrigo empapado y preparándose para entrar al río. Pero el agua era traicionera, y la corriente seguía siendo fuerte, incluso en esa zona más calma. Mateo lo detuvo, poniendo una mano en su hombro. «No, viejo», dijo, su voz temblorosa pero decidida. «Yo lo haré». Don Álvaro lo miró, sorprendido, pero no había tiempo para preguntas. Mateo se quitó las botas, dejando caer la vara que había recogido por instinto, y se lanzó al río. El agua lo golpeó como un puñetazo, frío y brutal, pero él nadó con una fuerza que parecía venir de un lugar nuevo, un lugar que no había tocado en años. Sus manos, que siempre habían sido instrumentos de crueldad, ahora buscaban salvar, alcanzar, redimir. Estrella, atrapada en las ramas, sintió la presencia de Mateo antes de verlo. Su olor, una mezcla de alcohol y sudor que siempre había significado peligro, ahora estaba teñido de algo diferente: urgencia, miedo, un atisbo de arrepentimiento. Ella gruñó, sus colmillos al descubierto, pero su cuerpo estaba al límite, incapaz de moverse. Trueno, a su lado, soltó un gemido débil, sus pequeñas patas pataleando contra las ramas. Mateo alcanzó el montón de escombros, sus manos resbalando en la madera mojada. «Tranquila, perra», dijo, su voz entrecortada por el esfuerzo y el frío. «No voy a hacerte daño». «No esta vez». Estrella lo miró, sus ojos ámbar brillando con una mezcla de desconfianza y esperanza. No entendía sus palabras, pero sentía la intención en su tono, en la forma en que sus manos se movían con cuidado, liberando a Trueno de las ramas. El cachorro, temblando y tosiendo, se aferró a Mateo, sus pequeños colmillos castañeteando. Mateo lo sostuvo contra su pecho, protegiéndolo del agua, y luego miró a Estrella, atrapada y sangrando. Don Álvaro, desde la orilla, gritaba instrucciones, pero su voz se perdía en el rugido del río. «Sácala, Mateo», gritó, su rostro pálido bajo la luz de un relámpago. «No la dejes, Mateo», con Trueno en un brazo,
extendió la otra mano hacia Estrella, intentando liberar las ramas que la atrapaban. Pero el agua era implacable, y una ola repentina lo golpeó, haciéndolo perder el equilibrio. Estrella gruñó, sus patas luchando contra las ramas, pero su fuerza se desvanecía. La sangre goteaba al agua, formando remolinos rojos que se perdían en la corriente. Trueno, seguro en los brazos de Mateo, ladró débilmente, un sonido que era más un grito de ayuda que un desafío. Mateo, luchando contra la corriente, logró liberar una de las ramas que atrapaban a Estrella. «Vamos, perra, no te rindas», dijo, su voz quebrada por el esfuerzo. Pero otra ola lo golpeó, y esta vez fue demasiado fuerte. Sus manos resbalaron, y tanto él como Estrella fueron arrastrados por la corriente, sus cuerpos desapareciendo bajo la superficie turbia del río. En la orilla, don Álvaro gritó, un sonido de desesperación que se mezcló con el rugido de la tormenta. Corrió a lo largo del río, sus botas hundiéndose en el barro, buscando cualquier señal de ellos. El agua era un caos de espuma y escombros, y la oscuridad lo envolvía todo, rota solo por los relámpagos que iluminaban el cielo como heridas abiertas. Bajo el agua, Estrella luchaba con las últimas fuerzas que le quedaban. El frío era un invasor, un ladrón que le robaba el aliento, pero su amor por Trueno, por sus otros cachorros, la mantenía viva. Sus patas pateaban contra la corriente, buscando la superficie, buscando aire. Sintió el roce de un cuerpo humano, las manos de Mateo, que aún luchaban por alcanzarla. Por un instante, sus ojos se encontraron bajo el agua, y en los de Mateo había algo nuevo. No era el hombre que reía mientras los empapaba con agua helada. Era un hombre que, por primera vez, entendía el peso de sus acciones. Con un último esfuerzo, Estrella empujó hacia arriba, sus mandíbulas cerrándose alrededor del brazo de Mateo, no para morder, sino para aferrarse. Él, a su vez, la sostuvo, sus manos encontrando su pelaje empapado. Juntos, lucharon contra la corriente, sus cuerpos golpeados por el agua pero movidos por una fuerza que iba más allá de la supervivencia. Era redención, amor, una promesa rota que comenzaba a sanar. En la orilla, don Álvaro vio una sombra emerger del agua, un destello de pelaje dorado y un hombre exhausto. Corrió hacia ellos, sus manos temblando mientras ayudaba a Mateo a salir, con Estrella aún aferrada a su brazo. Trueno, temblando pero vivo, estaba acurrucado contra el pecho de Mateo, sus ojos abiertos, mirando a su madre con una mezcla de alivio y miedo. Estrella, exhausta, se dejó caer en la orilla, su cuerpo temblando mientras lamía a Trueno, asegurándose de que estaba a salvo. Mateo, jadeando, se dejó caer a su lado, su rostro pálido, sus manos temblando. Don Álvaro se arrodilló junto a ellos, su voz quebrada por la emoción. «Lo hiciste, hijo», dijo, poniendo una mano en el hombro de Mateo. «Lo hiciste», pero el río seguía rugiendo, y la tormenta no había terminado. Estrella alzó la cabeza, sus orejas captando un sonido distante, los ladridos de luna, sombra, chispa y niebla, que aún estaban en la casa, enfrentando el agua que amenazaba con llevárselos. El peligro no había terminado, y Estrella supo que su lucha aún no había acabado. La tormenta había dejado tras de sí un silencio inquietante, roto solo por el goteo constante del agua que aún caía de las ramas y el murmullo del río, ahora más calmado, como si hubiera agotado su furia. El amanecer pintaba el cielo de un dorado suave, con vetas rosadas que se deslizaban entre nubes desgarradas, trayendo una promesa de calor que parecía casi irreal después de la noche de caos. En la orilla del río, Estrella yacía exhausta, su pelaje dorado empapado y manchado de sangre, su cuerpo temblando por el esfuerzo y el dolor de su herida. Junto a ella, Trueno, el cachorro rebelde, tosía débilmente, sus pequeños ojos abiertos, buscando a su madre con un alivio que no podía expresar. Mateo, empapado y jadeante, estaba arrodillado a su lado, sus manos aún temblando después de haber luchado contra la corriente para salvarlos. Don Álvaro, con su rostro curtido surcado por el cansancio, los observaba con una mezcla de alivio y algo más profundo, una emoción que parecía sanar una herida antigua. Desde la perspectiva de Luna, la cachorra más valiente, el mundo era un lugar nuevo, lleno de olores y sonidos que no entendía del todo pero que la llenaban de una urgencia feroz. El olor a tierra mojada y sangre se mezclaba con el aroma cálido del amanecer, un contraste que la hacía sentir viva, alerta. Sus hermanos Sombra, Chispa y Niebla estaban aún en la casa, atrapados en el caos de la inundación, y Luna sabía que no podía quedarse quieta.
Sus pequeñas patas, aún temblorosas por el frío y el miedo, se movieron con determinación, liderando el camino de vuelta hacia la casa destartalada. Sus ojos negros brillaban con un fuego que no se apagaba, un fuego que había heredado de su madre. «Mamá está viva», dijo Luna, su voz un pensamiento que resonaba en el corazón de sus hermanos. Sombra, siempre tímida, soltó un gemido, pero siguió a Luna, sus patas resbalando en el barro. Chispa, curiosa incluso en medio del peligro, olfateaba el aire, captando el olor a madera rota y agua estancada. Niebla, aún débil, era llevado por Luna, que lo sostenía con cuidado en su boca, como Estrella había hecho tantas veces. Sus pequeños cuerpos estaban agotados, pero el amor por su madre y por Trueno los impulsaba hacia adelante. En la orilla, Estrella lamió a Trueno, sintiendo el débil latido de su corazón bajo su lengua. El cachorro estaba vivo, y eso era suficiente para darle fuerzas, aunque su propio cuerpo estuviera al límite. El dolor en su flanco era un latido constante, pero el calor del sol naciente comenzaba a calentar su pelaje, trayendo un alivio que parecía un milagro. Miró a Mateo, que aún estaba arrodillado a su lado, sus manos temblando mientras acariciaba a Trueno con una delicadeza que nunca había mostrado. Sus ojos, siempre duros, siempre llenos de desprecio, ahora estaban húmedos, como si la tormenta hubiera lavado algo más que la tierra. Don Álvaro se arrodilló junto a ellos, su mano descansando en el hombro de Mateo. «Lo hiciste, hijo», dijo, su voz quebrada por la emoción. «Por primera vez, hiciste lo correcto». Mateo no respondió de inmediato. Sus ojos estaban fijos en Estrella, en Trueno, en la sangre que aún goteaba de la herida de la perra. «No quería», comenzó, pero su voz se quebró, y tuvo que tragar saliva antes de continuar. «No quería que murieran». Don Álvaro lo miró, sus ojos cargados de un dolor antiguo pero también de una esperanza nueva. «Lo sé», dijo suavemente. «Pero querer no es suficiente. Tienes que cambiar, Mateo. Tienes que ser mejor». El silencio que siguió fue pesado, pero no opresivo. Era un silencio que hablaba de posibilidades, de un camino que apenas comenzaba. Estrella, aunque no entendía las palabras, sintió el cambio en el aire, un olor nuevo que no era de crueldad ni de miedo, sino de algo frágil, algo que parecía una promesa. Lamió a Trueno de nuevo, asegurándose de que estaba a salvo, y luego alzó la cabeza, sus orejas captando un sonido distante, los ladridos agudos de Luna, liderando a sus hermanos hacia la orilla. «Mamá», gritó Luna, su voz un ladrido que cortó el aire. Los cachorros emergieron del camino embarrado, sus pequeños cuerpos cubiertos de lodo pero llenos de vida. Luna llevaba a Niebla en la boca, sus patas fuertes para su edad moviéndose con determinación. Sombra y Chispa corrían detrás, sus ojos abiertos de par en par al ver a Estrella y Trueno vivos. Estrella soltó un gemido de alivio, un sonido que era más un lamento que un gruñido. Se puso de pie, ignorando el dolor que le atravesaba el flanco, y corrió hacia sus cachorros, lamiéndolos con una desesperación que era puro amor. Luna dejó a Niebla en el suelo, y el pequeño cachorro, aún débil, se acurrucó contra su madre, su respiración un hilo tenue pero constante. Sombra se escondió bajo el cuerpo de Estrella, mientras Chispa, siempre curiosa, olfateaba a Trueno, asegurándose de que estaba bien. Trueno, agotado pero vivo, ladró débilmente, un sonido que era más alivio que desafío. Don Álvaro observó la escena, sus ojos húmedos. «Son una familia», dijo, su voz baja pero firme. «Como nosotros, Mateo. Como nosotros deberíamos ser». Mateo, aún arrodillado, bajó la cabeza. Por primera vez, no había desafío en su postura, no había crueldad en sus ojos. «Lo siento», susurró, su voz apenas audible sobre el murmullo del río. No sabía lo que estaba haciendo. Don Álvaro puso una mano en su hombro, un gesto que era más que consuelo, era una invitación a sanar. «El dolor nos ciega, hijo», dijo. «Pero también nos enseña. El amor y el dolor son las únicas cosas que pueden cambiar el mundo. Y tú acabas de elegir el amor». Estrella, rodeada de sus cachorros, sintió el calor del sol en su pelaje, un calor que parecía sanar algo más que su cuerpo. El olor a tierra limpia, a hierba mojada, llenaba sus pulmones, y por primera vez en mucho tiempo, no había miedo en su corazón. Sus cachorros estaban a salvo, y aunque el futuro era incierto, había una promesa en el aire, una posibilidad que no podía nombrar pero que sentía en cada latido. Mateo se puso de pie,
sus manos temblando mientras miraba a los perros. No volveré a hacerles daño, dijo, su voz firme, como si estuviera haciendo un juramento. Lo prometo, don Álvaro asintió, una sonrisa triste cruzando su rostro. Eso es un comienzo, dijo. Pero una promesa se demuestra con acciones, no con palabras. El sol seguía subiendo, bañando la orilla en una luz dorada que parecía lavar los restos de la tormenta. Estrella lamió a sus cachorros uno por uno, sintiendo sus corazones latiendo contra el suyo. Luna, siempre valiente, se sentó a su lado, sus ojos negros mirando el horizonte. Sombra, más tranquila ahora, se acurrucó contra ella, mientras Chispa exploraba el barro, su curiosidad intacta. Trueno, aún débil, se apoyó en su madre, y Niebla, milagrosamente vivo, respiraba con un poco más de fuerza. El río, ahora más calmado, reflejaba el cielo como un espejo roto, y el mundo parecía contener el aliento, saboreando este momento de paz. Pero entonces, un aullido lejano rompió el silencio, un sonido que venía de más allá del río, de un lugar que Estrella no conocía pero que la llenaba de una extraña mezcla de curiosidad y cautela. Sus orejas se alzaron, y Luna, siempre alerta, gruñó bajito, sus ojos fijos en la distancia. Don Álvaro y Mateo también lo escucharon, sus rostros volviéndose hacia el horizonte. Algo está ahí afuera, dijo don Álvaro, su voz baja pero cargada de advertencia. Mateo asintió, su mano instintivamente yendo al lugar donde solía estar su vara, pero encontrando solo aire. Estrella miró a sus cachorros, luego al horizonte, y sintió una chispa de algo nuevo en su corazón. No era miedo, no era dolor. Era la promesa de un nuevo comienzo, de un mundo que tal vez, solo tal vez, sería más amable. Pero el aullido resonó de nuevo, un recordatorio de que las aventuras, los peligros y las esperanzas aún esperaban, más allá del río, más allá de la tormenta.